Aquí a la Barceloneta. Farem 5 rounds si el cos aguanta. Aquí començarem amb el primer round que ens presentarà el nostre... El nostre fusil, senyor El Bat. Benvinguts un any més al nostre recorregut poètic. És el tercer cop que ho tornem a fer aquí, a la Barceloneta, arran de la Setmana de la Poesia. Benvinguts. Un càlid aplaudiment a vosaltres, públic estimat. I el centre sigui a la Barceloneta, que és, de fet, ajuda, col·labora, ens dona totes les forces per continuar un any més amb aquesta tasca, portant cultura al barri. En primer cop, en primer moment, tindrem dos personatges mítics, Jofre Pons i Laila Silver, del grup 11.000 quilòmetres. Doncs benvinguts i comença el primer rock. Thank you.
siren better and in a better speech. Didn't you know that it's better to win yourself than to win a man? Didn't you know? Didn't I remind you of that? Wasn't that the thing that made you cry? Wasn't that the thing that made you tremble? Wasn't that the only way that you could remember me, reminded me of you every single do, every single moment that you forgot me, I remembered, I recapsuled, I retrained and retrained in you. Como ganchos. Me mantengo de pie, sin miedo a sangrar más de lo debido, o a un caos técnico por un coma. Debo de aguantar. Siguiente rival. El mundo entero. Es el espectro ciego que habita enmarcado, inquieto, sudoroso, a mi lado. Y yo subo las escaleras nocturnas de cansancio con el moho de las paredes como único testigo. Giro la perilla con un alarido. No sé si echarle la culpa a las bisagras de la puerta. Metamorfosis de esa cucaracha que al despertarse se vio convertida en un escritor furibundo. Yo soy el spray anticucarachas que elimina a ese escritor lanzándoselo en los ojos.
Yo soy toda la literatura de ese escritor que vuelve para mantener viva su memoria, como si todavía existiera. Yo soy, mal a mi pesar, el fuego del nazismo que pone todos los libros en la hoguera. Yo soy la futura dictadura del bien que hará que sintamos nostalgia del nazismo, metafóricamente. Yo soy aquella persona senil que no recuerda nada del pasado y por lo tanto ni nostalgia ni nada. Yo soy el tatuaje de yo amor a X, que esa persona senil se encuentra en el cuerpo y de repente concibe que tuvo un pasado. Yo soy la X, que soy yo mismo, y por lo tanto ese tatuaje es egocéntrico y acaba usted hundiéndose por ello. Yo soy la Y raíz cuadrada de la X, que la anula completamente si mis matemáticas poéticas no me fallan. Yo soy su profesor de matemáticas que dice que suspendió todas las asignaturas, aparte de matemáticas, literatura, filosofía, etc. Yo soy los sueños húmedos de ese profesor de matemáticas que quería ser astronauta para penetrar a la luna por uno de sus cráteres. Yo soy todas las chicas que le esperan en la luna a ese profesor argonauta y que le dicen, ¿por qué no te hiciste astronauta, hombre? Yo soy la concepción de la homosexualidad al llegar a la luna de ese profesor astronauta que de repente pierde sentido su plan en ese instante. Yo soy la verdad, que es que ese profesor no quiso salir del armario. Yo soy las matemáticas, que en sí son una ciencia sexual. Yo soy la poesía que dice que las matemáticas son poesía. Yo soy las matemáticas que dicen que las matemáticas son matemáticas. Yo vuelvo a ser una cucaracha que hace matemáticas, pero nadie lo sabe, porque no tenemos el lenguaje de las cucarachas. Yo soy el sistema octogonal, octométrico de las cucarachas que utilizan porque al tener ocho patas no conciben que se pueda hacer un sistema decimal. Más allá del 9 para ellas, más allá del 8 no hay nada. El 9 no existe. Yo soy el pulpo que comprende ese sistema octogesimal, si es que existe la palabra, y empieza a tirar tinta sobre todo esto para que se borre esta infamia. Yo soy la ciencia de la cefalopodia, de tus abrazos cuando en medio del coito sientes una pasión de ventosa. Si usted es un cefalópodo, yo soy el delfín de la libertad que se estampa contra un mar helado. Открытие. Если позорным судом судят женщину, это диверсия! Это диверсия! Унешних тядус модус мен разопылся! Это инверсия! Это инверсия! Зомби воюют за теле фантазии! Это за разом! Это за разом! Тролли пославили шлюху юстицию! Велимир Хлебников. There is this one famous poem who wrote where practically every word in the poem is a variation or neologism based on lute, which is the root for Russian word for love. So, Symphony Lavian. I, the lovnik of loves and love nuts, lovable loved lavender of the loveliest unlovable lovebirds, love stroking them in lava beds, love gazing by lava lamps, love deep in laverns, love warm, the love hound of the never love loveltees, love eating, lovenizing, elevating my beloveds by love aiding their lovage in laviatories, laviaries and lava stells, the lover of under lovies.
sky who loves the lava escapes of my love-eyed loverless provincial love-starving lavation while salivating over other loves. Most loving. La vida golpea. Golpes bajos. La vida golpea, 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 golpes bajos. El hilo de la vida. El hilo. Susurros, susurros corroídos, susurros corroídos, susurros roídos, susurros corroídos, susurros, susurros ro, susurros ro, ro, oídos, oídos, oídos. Susurros ro-oídos. Si quieres un susurro ro-oído, coge el ovillo, te lo atas a la muñeca y lo ofreces. Susurro ro-oído.
Olipis conecto, porque te va a placer un arquitecto, voy por directo, recto, recto, algunos perros vuelan recto, wow, R.A. es mi secta, he venido en busca de la forma perfecta. Algunos cerdos, wow. Barri tan turístic o antiturístic, espera't que... Hòstia, les meves amigues. Ei. Hola. M'ajudeu? Ja tinc molta pressa. Anem, corre! No? No passa res a la propera, eh? Bueno, com que estem en aquest barri tan polipoètic i tan turístic,
el Levante se lleva a las playas con los turistas. Los niños buscan balas de cobre en los estanques. Algunas balas llevan muertos veganos. La letra de imprenta imprime distancia obscena entre unas palabras y quien las dice. Hay afortunados bares de maricones y drogadictos, niños de piel transparente, calles húmedas y noche continua. Y una nigeriana se mete a puta. Los turistas son vomitados en sus butacas, la emoción serpentea en los estanques, las mismas ganas de terminar como de comenzar. Y el continuo de un sinsentido que lo envuelve todo. Ciudad, ciudad, ciudad. Una colombiana se mete a puta. Un gilipollas es engullido por un fondo de inversión. Ahora el fondo de inversión. ¡Uah! Escupe un zapato. No todo lo digiere la bestia. Desde el futuro, las balas emergen de los estanques, cobre y muertos pegados, detergente para conciencias, trabajo y centrifugado. Ancianas biodegradables, niñas extensibles, ancianos de pergamino y los niños de piel transparente. Trabajo y centrifugado. Los turistas se extienden por sus puestos de trabajo con sus medios de pago electrónicos. No, no, muy bien, no, sí, no, sí, no, mí, no, mí, no, no, un minuto. Veo, Paco. Los turistas se extienden por sus puestos de trabajo con sus medios de pago electrónicos. Esto ya lo sabéis, joder, lo habéis vivido, coño. Y una nigeriana se mete a puta. Todo Dios se mete a puta, todo santo, oficial bancario. Y a todos nos condenan por terrorismo. Y un vasco inventa un carrero sideral igual a ningún otro carrero. Y las playas de cobre emergen de los estanques. Con sus vidas, con sus muertos, con sus niños, con sus niñas, con sus balas, con su paz ciudadana. Y con esa tranquilidad que se anuncia desde el futuro, cuando ya está todo vendido, cuando ya está todo comprado. Y una vieja, muerta de risa, anuncia que se mete a puta, conveniente ocaso. Y el vendaval de Levante sigue soplando, furioso, abriendo ateos, turistas, creyentes que se usarán. Y cuando ya no queda playa, la mole te mira desde el océano y te persigue. Y vas a subir a la manecilla del segundero y te persigue en tiempo real, con la única flecha del único tiempo real. Y la vieja se mete a puta y se muere de risa. Y los niños, transparentes, se hacen opacos. Y las niñas, electrónicas. En el tiempo de los veleros no había portaaviones y la vida era simple como la muerte. Lo que yo digo, mejor no entender nada. Por mis manos, quinto sus piernas. Siento su cuerpo duro hundirse en el sofá. Nos besamos, aunque ella no está muy de acuerdo con entregarse de ese modo, porque los besos abren heridas, secan el tiempo, duelen cuando se van. Y ella no quiere dolor, no quiere que la esperen, no quiere besos. Yo, aunque los quiero, no se los doy.
una persona que no era d'aquí de la Barceloneta, que era de Sants, del Club Redó, que hi havia un tal boxejador que es deia Carulla. I en el ring li deien el gran Carulla. I li deien el científic del ring. Aquest va ser un personatge en aquella època. Va guanyar el cinturó de plata de torneig de Catalunya i l'Ajuntament li va donar el cinturó de plata. Quan ja va deixar la box, el vaig conèixer jo. I aleshores puc dir que els boxejadors no és el que semblen d'agressius i de tot això. Són molt tendres, poden ser poetes, poden ser el que vulguin ser. A més, són molt caricatius. Mentre boxegen i guanyen un diner, que en aquella època, als anys 50, ningú tenia un duro, ell quan el guanyava, els seus amics menjaven. Passava com el sastre que hi havia aquí, en Miquel, que era molt col·laborador en tot el que feien a la Barceloneta. Doncs el meu marit, el cel sigui, ens vam casar, però el primer frec que vam tindre ell i jo i em va deixar a mi, però cau d'amor. I això és la meva història d'aquest púgil que va ser molt famós en l'any 50. I ara que ja no el tinc, li vaig dedicar un petit poema perquè era molt guapo, era guapíssim. I aleshores ell de púgil ja res. A més, el seu ofici, que no l'haguessin pogut dir mai, era sastre, com el sastre d'aquí de la Barceloneta. I aleshores jo no me l'imaginava mai agafant una agulla i planxant un pantaló. Pues així era, però el vaig fer canviar i el vaig fer carnisser com jo era carnissera. Ens vam comprar una caseta amb un gran jardí i aleshores vam comprar una barqueta i ens n'anàvem a pescar. I quan ja no el vaig tenir, li vaig dedicar el meu primer poema que vaig escriure, que dic així: m'agrada el mar, visc a la vora del mar i he passat part de la meva vida en el mar, pescant des d'un barat a un calamar, i pescat de tot, fins i tot dins del fons del mar, agafant musclos, cargols i pops. I vaig treure del fons del mar centenars de pedres per adornar el meu jardí. Doi sfarzosi di quadri di chi non è più fra di noi, natura morta ormai. Fioche crepuscolari torce donano timide e singhiozzanti fiamme di lilla, e dal silenzio si ode il pianto di nostalgia per quel che fu e che non sarà più. Mentre là fuori foglie ingiallite lasciano umidi e tremanti rami che resistono. Sofferti penetrano incerti raggi di luna crescente, filtrando da sgualcite tende appese a lunghe finestre.
arrediscarne e disadorni, e poi pareti verdi e scure, sbiadite. Sui soffitti nesolai, ronzio e quiete, elettrizzanti, aria vissuta e quanto assonnata di giorni solari, di gioia stagnata. E ad un tratto i vecchi carioni arrugginiti e una melodia stonata principiano in tonale, e ruggiosi marchingegni iniziano a decantare cronologiche scansioni e ingranaggi. E ora un pendolo di bronzo ha già la sua baldanza, con demenza e tracotanza fa dinda un dinda un dinda un dinda, e il ritocco di un gingillo che tende a scandire i rimasugli di un tempo di cui è fatto e sciolto ormai. Sul pavimento liscio, marmoreo scuro, mucoso e visco, gocce salate perpetue cascanti, da singhiozzi smorzati, da occhi spenti, vissuti, affossati, rugosi lineamenti, in un volto impazzito, con mani tremanti, in un corpo canuto, di un essere stanco, vissuto, sciupato, sgualcito ed affranto, nell'oscurità di un angolo appollaiato senza scampo, dalle stanze del silenzio, fra gli aromi dell'assenzio, resta solo una presenza nella casa del silenzio. Llorar sin vergüenza, desde el hueco hondo de la asfixia, con la boca bien abierta y la piel rota por el aire. Llorar sin techo, sin abrigo y sin rostro. Llorar sin madre, sin padre y sin paciencia. Llorar dentro y fuera. Llorar hasta el fondo. Llorar mientras expulsas una cruz de tu vientre y es una cruz naciente que muere desde el pozo. Te susurra algo indecible desde tus labios que lloran. Y saltan más cruces que lloran florecidas y van pariendo jardines mientras te miran llorando. Y tú puedes ver cómo crecen, ellas crecen, van brotando y se abren abiertas y crecen también abiertas las flores que van dejando a su paso. Un regalo de dioses, infernal paradoja. Ese intenso olor a jazmines que te sale por los labios y tú, con la boca abierta, solo puedes saber que lloras. Y lloras hasta el fondo porque ya lloraste tanto en el punto exacto en donde mueres, en ese entremedio en donde naces, desde el hueco hondo de la asfixia. Gracias. Perdón, está dedicada a Jordi. A Jordi Poveda. Quería aprovechar este momento para dedicarle la poesía. De hecho, en esta fase tan final y tan, digamos, hablando de estatuas, tiempo, muerte, vida, concluiremos aquí el recuerdo, un recuerdo importantísimo de un personaje mítico que desató el imaginario colectivo, creó las vanguardias dadaístas, creó los primeros conceptos también del surrealismo y que nunca murió, siempre estuvo vivo, siempre está vivo, todos podemos ser Arthur Cravan. Y siendo Arthur Cravan, la importancia de él, del boxeo, es la revuelta, digamos la revolución poética, utilizar el arte como un acto revolucionario para dar vida, crear vida y dejar aquella guerra tan dura y tan terrible que sufrimos en la Primera Guerra Mundial, la Segunda Guerra Mundial, las guerras de Irak, Vietnam, todas las guerras. En este punto quisiera daros las gracias por estar aquí y que sigamos luchando con el arte y con la poesía. Muchas gracias. Gracias a vosotros.